mér finnst bara svo mikilvægt að fara inn í alls konar aðra heima eftir henni þá sem að blasa við. Það fer eftir tímabilum. Tímabili las ég svona mikið af skáldsögum. Manna tímabili að ég gat ekki lesið skáldsögur, las bara ljóð, svo kemur annað að ég les fræði og bara mjög mismunandi, sko. Já, nokkrar. Já, ég skal nefna eina. Ein af mínum uppáhaldsbókum Mistarinn Margarita eftir Bulgakov. Ég las hana þegar ég var svona 14-15 ára og ég var eitt sumar í Frakklandi og þá tók ég með mér nokkra bækur og það hefur eitthvað svo mikil áhrif á mann að lesa svona bækur í útlönd. Maður tengist þeim á þann hátt sem maður tengist bókum eiginlega ekki. Og eina af þessum bókum var Mistarinn Margarita. Og ég man eftir því bara þegar ég las þennan fyrsta kafla þar sem að það eru þannig tveir menn að tala saman á bekk. Svo kemur allt í einu einhver dularfullur maður og fer að tala við og í ljós kemur smá sem hún heiti djöfullinn. Að ég bara var einhvern veginn alveg sogaðist algjörlega inn í þetta. Svo seinna þá fór ég til Moskvu, það sem sagan gerist. Og þá var það fyrsta sem ég gerði, það var að fara þetta samtala fer fram á bekk við patriarkatjarnir í Moskvu. Og það fyrsta sem ég gerði var að kanna hvort þessar patriarkatjarnir væri til. Og þegar ég komst að því að þá tók ég neðanlestina þangað og settist á bekk patriarkatjarnir. Það var bara Já. Ég bara, til dæmis eins og í gær, þá var ég að lesa eina af mínum uppáhaldsbókum eða svona lesa í henni, eða svona sögumbækur sem maður les eiginlega aldrei, sko, frá fyrstu blaðsíðu til síðustu blaðsíðu. En eru svona einhvern veginn eins og svona heimur sem hún getur alltaf bara farið inn í og út og aftur. Ég til dæmis Biblían kannski svoleiðis bók. Dæmisleisbók og ein af svona þessum bókum ummyndanirnar eftir Óvidd sem að koma út í íslenskri þýðingu fyrir nokkrum árum og þar sögð saga bara alheimsins bara frá fyrstu frá því almuni verður til og þangað til að skáldið Óvidd að skrifa bókina og hún sögð öll í gegnum eina reglan í bókinni svo að hver saga verður að innihalda ummyndun að eitthvað breytist í eitthvað annað og fyrsta ummyndunin náttúrulega það bara að úr engu verður til heimurinn og svona halda ummyndanirnar áfram og í þessari bóka þar ein saga og þannig rekur hann alla goðsögur Forngrikkja og Ódysseifskviðu og sögur Rómaveldis og svona veis. Og eina af þessum sögum sagan af Ekko og Narkíssosi. Og Narkíssos þessi drengur sem að fær þá sagt við hann, það spámað sem segir við hann þú munt verða óhamingjusamur ef að þú kynnist sjálfum þér og þetta eitthvað svo skrítið að venjulega einhvern veginn öfugt maður verður fyrst
veginn maður lærir fyrst að þekkja lífið þegar maður lærir að þekkja sjálfan sig. En Narkísus hann svo fallegur að hann má ekki kynnast sjálfum sér. Og það þessi stúlka sem elskar hann, en hann lítur ekkert við henni af því að hann elskar svo sjálfan sig og hann fer alltaf niður að tjörn sem gárast ekki og horfir þar á sjálfan sig í spegli. En þessi stúlka eins og þannig að hún í álögum að hún getur ekki sagt neitt af fyrrabræði, heldur getur hún bara endurtekið það sem aðrir segja. Þannig að þegar Narkísus segir við spegilmyndina sína ég elska þennan mann, að þá segir hún ég elska þennan mann, af því að hún getur bara bergmálað það sem hann segir. En leið það þannig sem henni líður. Og þetta svo flott að því að hún heitir Ekko og Ekko bergmál komið að þessu. Það þannig útskýr Óvidíus þetta náttúrufyrirbæri bergmál. Það þessi karakter sem að bergmála það sem við segjum eða það sem hljóð. Og svo endar það með því að og þetta flott í karakterir því að hún uppalega stúlka svo bara hún bara umbreytist í þetta bergmál. Líkaminn hennar hverfur og hún verður smá svona bara þessu bergmál. Og eins með Narkísus að hann á endanum þá bara hverfur hann inn í þessa ást á sjálfum sér og verður að blómi við þessi tjörn og þetta blóm páskalilja sem heitir latneska heitið á páskalilju Narkísus. Og ég var í einhverjum ástæðum fór ég að lesa þessa sögu og svo fattaði ég það náttúrulega að það var út af því að það voru páskar og það voru þessar páskaliljur og einhvern veginn dróst fór ég að ákveða að fletta upp á þessari sögu og svo kom ég að ljós náttúrulega því ég var búin að lesa það var náttúrulega út af þessi páskaliljurnar. Það hefur verið sagt við mig að ef ég væri persóna í bók þá væri ég Aljosha í Karamazov-bröðunum. Og ég held ég geti líka verið umbi í kristnihaldinu. Já. Og sumar bækur líka það skemmtilegra að hafa lesið þær heldur en að lesa þær. Þannig að það kannski leiðilegt að lesa þær en svo verður það ánægjulegt að hafa lesið þær. Þannig að og þess vegna oft aldrei mikilvægt finnst mér að þræla sér í gegnum bækur og vera kannski ekki að lesa of margar bækur í einu eða þetta kemur að hörst oft. En það oft gott finnst mér að stundum þarf maður að hafa fyrir því og það þess virði þegar maður búinn að og stundum eru bækurnar líka klárar maður sjálfur þannig að maður maður stjórnar ekkert ferðinni þannig að mjög margar kennslubækur sem koma til greina. Leiðilegasta bók sem ég hef ævi minni lesið. Já. Ég get til dæmis sagt að ég lærði rússnesku og ég þurfti að lesa rússneska hljóðfræði og það var og það eitthvað svo erfitt að lesa hljóðfræði því að hún svo þú veist það verið að tákna hljóð og segja þér hvernig hljóð hljóma og þú veist maður langar einhvern veginn frekar til þess að heyra þau heldur en að
Svo man ég eftir líka þegar ég var krakki, þá voru svolítið mikið til að svona bókum sem voru svona hvernig þú átt til dæmis, hvernig þú átt að stunda sjálfsvörnaríþróttir eða hvernig þú átt að dansa eða hvernig þú átt að gera töfrabröð. Það var fyrir tíma internetsins og þá var maður að lesa svona bækur eins og þetta hvernig maður á að dansa eða hvernig þú átt að veiða eða eitthvað. Og mér fannst það alltaf mjög svona, ég var alltaf svolítið svona dapur að lesa þessar bækur hluti sem einhvern veginn, maður getur ekki lært af bókum.